i Walter am chwarae mor fedrus ar ôl 20 mlynedd chwarae teg. Da iawn chi. Mae'n hyfryd bod yma a clywed cerddoriaeth a bod yma yn ganol ffrindiau yn mwynhau noson fel hyn. Dwi'n siŵr na nid hon fydd y noson gyntaf fel hyn sydd yn digwydd yn y ganolfan yma. A dwi'n sicr y gwelwn ni nifer fawr o nosweithiau tebyg. Ga i ddiolch o galon i chi am ddod yma heno. Dwi'n mawr obeithio bod chi wedi mwynhau. Dwi'n mwynhau chi o yma o gwbl. Mae yna griw efo boteli, dwsin o boteli mewn congol yn amco. Ac eisiau eista yn rwla, eisteddiwch yn y Mil Dafydd. Ga i ddiolch i chi, unwaith eto dwi ddiolchgar iawn i Carol. Dwi'n siŵr bydd hon yn fenter llwyddiannus iawn iawn. A dwi'n hynod o ddiolchgar bod Carol yn chwarae rhan yn y fenter hwnnw. Diolch o galon i chi, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. A cariwch ymlaen i mwynhau, dwi'n mewn siarad eto. Diolch yn fawr. Gai na, os y cael, taniliad. Un peth fach i ti fynd. Diolch o galon i chi. Os oes na rhywun eisiau bach mwy a ddim eisiau dreifio, ond i dan yr un siarad ar y lein. Siwr gwybod i dweud, cyn i drafod, os oes rhywun, da ni'n gwneud ymgyrch i godi arian, mae Owen wedi dweud, mae rhaid i gael digon o bres mewn trosyd o'r eintar ni'n dilwyddo, sy'n berffaith wir, da ni'n gwerthu stesion am dynt. Mae chynach bred i fynd, mae gen iawn, mae'n ffynta. Ond os oes na fi fynd yn llosgyn y twocan, dywch, cynnwch stesion, da ni wedi gwerthu dros 200 yn barod. Os da chi'n digwydd unig, mi gewch hanner cantbynt. Ond dim heno, dwi'n gobeithio cael eich y prif nidog neu'r dirprwydd dy am wyn i dynnu o het yn y crimig. Wedyn, rhywun i fod yn Carol i Dafydd yn ei ddweud. Diolch ti. Dwi'n siŵr ar yn rhannu, swn i'n hoffi diolch na'r gynnig iawn i ddechrau, i Derek, a fo sydd wedi gwneud yr rhan arweinol yma heno, fo sydd wedi gweithio greta yma heno, chwarae teg iddo fo am diolch i bawb ohonoch chi ac i nina. Ond fydda i sicrhau chi trysa neb wedi gweithio'n gletach i gael hyn i ddigwydd na Derek. Mae'n gradur dim tynnu sylw o gwbl arno hyn, ond dwi'n mo'n mynegu'r gwirionedd fel ag y mae o. Dwi wedi mwynhau y noson yn fawr iawn, a fyswn i'n hoffi diolch ac yn fawr iawn i staff yn y gegin, Carol a'i helpers. Da ni wedi cael noson fendigedig yma. A diolch i Mel, wrth gwrs, mae perthyn i gor Colin Jones, edda ni mewn cyfanfa yn Pen Sarn o Sul, a John Daniel, sef arweinydd newydd y cor, ers i flwyddyn y ddwy rwan, oedd yn arwain y noson. A mi ddyn noson fendigedig fel. A rhai mi ddweud oedd hi'n noson llwyddiannus iawn, a nes i wynhau o. Dwi'n gwybod am ei dawn o, ond hefyd oedd yn arwain arbennig o dda. Mae'n dweud o'n gyda ffans ar dan y chwedd. Ond dwi'n teimlo bod ni'n cael ei noson gartrefol fel hyn. O gai hefyd diolch un arall sydd wedi trefnu as i hyn fod yn llwyddiant am heno, sef Sydna yn fanna. Nid yn unig, da ni'n ffodus fel cymuned, pwyllgor cymuned Llanarmedd a'r Cylch, bod gynnon ni, wech chi, Sydna wrth y lliw. Mae gwaith mae'n wneud yn arbennig o dda, coelwch fi. Dim yn hawdd cael bob peth yn gywir, ac mae Dafydd o fanna i gwr i yn tu cefn ni, ond mae Sydna, gan ni feddwl mawr iawn o'n dod i Sydna, a da ni'n diolch i ti. Nid yn unig am drefnu heno, a dan y holl waith o fus i fus. A hefyd wedi bod yn ddiweddar, mae wsos yn dweud, a mi hanner awr a nos Owth, cyn y canu, cyn y marfer canu yn yr ystod. Ond, fe ta'n mond eilio, wrth gwrs, dwi'n cofio
y dref dwytha o ma gefni ar nos Sadwrn a eisiau cerdded adra 2 milltir a hanner i'r ynys. Ond chi, oedd o rhyw amser hapus iawn. Mae pob ar gyfant o'r rhys ywan. Yr oes yma, dyn nhw'n cychwyn allan o'r Sadwrn tan mae tan 9 i hanner i 9. Dwi'n cofio mam yn dweud, pa bryd wyt ti'n cychwyn? Ydda ni'n gwybod adra fi'n 10. Mae'r oes yma, dyn adra cyrraedd at 2 neu 3 o'r bora tydi. A rai o'n i'n gwybod bod yn daxis, ond dyna fo. Mae well i mi hynny, ac yn pob yn adra yn saff yn tydi. Gael diolch i chdi Walter, ac hefyd i Mel am y diddori ni. Diolch i Elwyn yn arbennig iawn hefyd am ddweud be mae'n oed i ddweud. Medra i ddweud o wir calon. Mae cyfraniad Melwyn wedi gwneud i llanach y mer a'r cylch yn enfawr. Does am posib mesur fe wedi gwneud dros y blynyddoedd, a da ni'n wir ddiolchgar iddo fo. Ac yn dal i wneud, wrth gwrs, ac da ni dipyn bach yngach, ond wedyn dyna fo. Mae ddyletswydd i bob bedar gymryd rhan a cefnogi bob peth sy'n werth wael. Mae'n ddigon o bethau sy'n werth sôn amdanyn nhw, ond rhywbeth sy'n digwydd yn cymunedau ni, mae'n bwysig bod ni'n sgwyddo'r baich ac yn ei be fedra ni. Wedi gwybod pasio heibio da ni, mae yna rhai ifanc yn dod ar yn hola ni'n toes, a mwyn i ni'n neud rhywbeth fel mae te'n fod o fydd ydyn nhw, a bod nhw fel da ni'n edrych yn ôl ac yn cofio hwn a llall sydd fod yn gefn i'r llan, fyddwch chi mewn gwahanol ffyrdd neu gilydd. Gyda hynny o eiriau, diolch i bawb sydd wedi gwneud y noson a'r llwyddiannus efo. Ond yn arbennig ydy Derek, pan a teg efo, ac mae o, wrth gwrs, mae o wedi cymryd lle John. John wedi bod trwy'n ddiweddar yma, ond fel da chi'n gwybod, dwi'n cadw dyn da lawr yn hir iawn. Ond tydi o'n llawer o'r eidar, mae'n cael 2 ddamwain o'n ys dipyn o'n. A pan oedd hefo fi dysyl blitha, gyrru damad ag unio, neis i gynnig torri gig o reit fan wrth a ddeunydd i'r plant ys dalwm. A mae nes i gynnig i fwydo fo, gweld un fraich yn y sling. A dyna fo, John yn gymeryd yn hiwmanos iawn. Diolch i bob ynoch chi, ac i bob ynoch chi am ddod yma. Dwi wedi mwynhau y noson, yn fawr iawn yn eich cwmni chi. Ond di dŵad o griceth ra, fel da chi'n gweld. Ond dyna fo. Diolch ag alon i bob ynoch chi. Be mae hwn fel y camera da? Roi ar Go hwn ti ddyn ni. Ni a 3 gloi yn oson sydd yn gael Dewch chi'n mynd draw rhwng, ei di fynd draw rhwng. Tynnu llun mae'n rhedeg. Eisiau dwtio dyn nhw'n tynnu lluniau. Dwi'n draw na, ie?
Mae'n just ddim yn sa'r un peth, ddim yn cael yn well, ddim yn cael yn waith. Yndi? Cofio Messi? Ie, dim. Na fi, ti'n mynd drwy'n hwn i fi. Dydy? Just Dwi wedi cael Sut i blino? Dwi wedi cael y plug yna, dwi'n mynd drone ffwrna. Ok. Sbi ar y sgrin. Ha, fysa chdi'n... Ddim wedi gofyn i Dwi'n bod yn ffona. Ti'n iawn? Dwi'n bod rhwng pawb yn fyna. Mae gen ti awr i fynd o fe. Mae ti awr i fynd. Dyna llun y bwyd na a'r caffi a... Oce. Dwi'n wedi gofyn o'n symud rownd. Haw? Haw? Ti eisiau mynd rownd efo hwn i fi? Na, stop ti. Nee, ja, Di hwnna'n iawn i chi o'n? Yndi, diolch o ti. Ti wedi cael digon yn i o'n? Da. Yna ti wedi mynd rownd yn... Ie, iawn. Isio munud? Oce. Di ddal hwnna i mi. Di ddal hwnna i mi, jyst o'n pwyntio fe. Sgrifennu.
Dwi wedi rhoi y bint di yna. Eisiau pint yma? Wedi cael Mae Eli do wedi cael y bint, mae hi wedi cymryd o. Faint sy'n siarad? Ie, ie.